Fi a new style. Can't tell mi seh nothing. Yeah, I want that from mi see mi active so. Active. Big man dem now. Big video shoot, man. You know, but look how much big ganja blaze up inna dem house, you know. No manners we nuh have that. No manners. No manners. Mi step pon di ground wid mi don. Mi nuh have no manners. Mi feel it. Never even did a long time, never meet, you know. Can't be with artists, 'cause we are violate dem things, you know. Done, we done with beating against woman. Right now, the MC a talking and we chop done, we lagga down right now. See that boy there? Lagga like millions. See that boy there weh see that boy there. Abuse woman. You see that boy there? Look, him never get it, but him not allowed to go and go on. And I have to just go and bleach pon that one, yeah. So him that right there, so. Management, don't feel no way, my God. Don't feel no way, my God. And you know, my God, send way. Him gang, and we seh done with dem thing there. Done with that. Active. Miller Dan, go and subscribe and look out and make sure to go and bleach pon Davi thing. Davi, hottest girl artist. And she go come run the whole on head. I'm not too seh girl artist, I'm not afraid to say that. But they say she, and the done this. Done fi di done. No, hush grip, 'cause dem see di image. Fully grip, mi nah style my friend dem. No time. We lagga down. No, I anything. I rise up my cup. I rise up my cup, dog. Y'all heard that shit? Management, say something. Damn. Sorry. Dan, say something. Sorry. Hush. Sorry. Hush. Hush. It's so weird out. Taga ill. As Miller seh, biggest, baddest female artist. Girl, get the cup, get the cup. We can't make that thing look lily. Which one is mine? Boom up. You see a double cup in your cup. And you see them come. Up them alone and link up. Bad girl, I know him link up. Them know Ink Gang thing up, man. She's the bad one. Ink and the Davia. She's the bad one. Prrr. That's on prrr. Just single. You see what happened? I done got fucked up. Cha, cha. Oh, here one next song, yeah. Who beat up Davi? That mi a seh, how does that? That's why mi never come save her. We never see it. Mi nah talk the rest. Actually, we go put on the thing dem. We go put on the thing dem. You see mi? We nah go put a live down. A curfew, so we have curfew time. Put it down. We don't want to come look for you and say, "What a live you shoot right now?" It hot. It hot. We need to go check it. It hot. Jesus Christ. It hot. It hot. It hot. Him lucky it never happen, so mi done seh easy, low him, low him, I'm a friend, member. Member, I'm a friend. We can't do that to my bro. No. Yeah, unu soon know what I'm talking about, don't worry. Pharaoh miss it, right? Xerxes, straight show. One Pharaoh done, you know. Go and subscribe to the dog. The girl dem suicidal. Show dem dog is suicidal. Oh my God, we fight for, you know. Suicidal boss. Boom, boom, clap. Be a fire, mi a seh, my God, your life hot. Are you this? I know you this. Never live my life, can't walk in my shoes. Don't know how it feels to do what I do. You never hustle for cash, roll the way that I Hype it up, my G. I used to hype. Pain, 'cause you just don't know. You never live my life, can't walk in my shoes. Don't know how it feels to do what I do. You never hustle for cash, roll the way that I roll. So you can't feel my pain, 'cause you just don't know. I gotta tell you where you're going, man. Miller Dan, one Kepa, you know. Young bro, peace and love, everything. Make sure the world book. Bring a brick edition, bring a fucking brick. And on a lily badness with the ink right so. I'm gonna talk. Rim Lord, dem see the image. I'm gonna 80 grand for this, you know. Look for this, you see it a big, for real, that touch it, touchdown. See it here. Look on it. Oh, him look there. Look on the Look on the sleeve. How much that bust down here? Bust down. Busting. Bust down. Busting. Busting. For that video shoot, yeah, done. Flows got you hooked like Chris. Power cut, worry not, I like the set with my wrist. Fling a bad girl pon Dutch, right? Right now, right now, dog. Look at my shirt. You see? This is Von Dutch. But my name is One Dutch. Go and look up, look for that on Instagram. No. Right now, eh? It's a go on, sir. My artist, dem like I call the drastic measure. Right, you know, my name brand only. One brand. One brand. One brand. You know what? Nobody take all your bread. Nobody take all your bread. Do you never hustle for cash? You know, one brand. No, yeah. 18 grand, peace a done, Jesus Christ. Dem show di brick active, don't mek mi a hype bout it. Don't mek mi a hype bout it, peace a done. Mi a 15, mi a preacher one, hot pon Instagram. Bust down, bust down, bust down. Bust down. Bust down. Unu cyaan get dis down a town neither, mi a tell unu. Solo. When unu can find a story and come inbox mi and let mi know wah gwaan. That's on period. Okay. One Davi alone mi rep for. One Davi di Don response. One Davi, one girl artist. Rest a unu a commoners. Alright, Honey Milani out deh, yeah, mi daddy too. Two a unu a mi baby. Rest a dem. We love Honey Milani. She could sit with us. Yeah, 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 yeah. Yeah. Milani, mi don man. That's all. I will make sure Milani think I go feel it. Are you this now? Never live my life. Can't walk in my shoes. Don't know how. Hustle for cash on the way that I roll. All right, I eat that food because we can't go into too much. Can't go into too much like that. Can't walk in my shoes. Don't know. We outside. To do what I do, you never. Step into my zone and I don't want no contender. Give me half a day, and then you know what you was meant for. In case I come back, stand up, return to sender. Hey, guns out all night. If you're looking, we got the guns all out all night. If a AK, you know we got it. Hey, you know we, hey, guns out all night. Davi seh di guns up, where di rums up. Get di Hennessy and my rum cup. It's a big spliff a puff when my guns up. Give dem thumbs up, try off for di Don, but dat coulda run come. Mi have my gun come. Pussy try see di Don, just run come. Shot a easy from far when my gun down. Man a real gun bag, dem a just badness, badness. But people let them pro. Hey. This one of me friend him, you dead in a crowd. Hey. Monkey level them low. Yeah. Right now. But say I'm a pro. This one of me friend him, you dead in a crowd. How you feel like? I Simple thing fi make you know. Yo, yo, yo. When it's Don McGregor, is that killer nigga? Oh! This name quarantine vibe for real, you know. We a quarantine, you fuck. Be a artist one place. Song never stop right now. Your style, you just Whack MCs fall off, still on your feet next stage. I hope you had a plan B. Your plan A coulda made it if there wasn't no me. No manners. No manners. I step on the ground with my Don. Man, I have no manners. My Feel it. Never ever did a long time, never meet, you know. Run a, can't be with artists, 'cause we are violate them things, you know. We done with beating against woman. Right now, the MC are talking and we chop done, we lagga down right now. See that boy there? Lagga like millions. See that boy there weh See that boy there. Abuse woman. You see that boy there? Look, him never get it, but him not allow the boy go on. Man, I have to just go and bleach pan that one, yeah. So, man, him that right there, so. Management, don't feel no way, my God. Don't feel no way, my God. And you and my God send we in gang, and we say don't do them thing there. Don't do that. Active, Miller Dan, go and subscribe and look out and make sure to go and bleach pan Davi thing. Davi, hottest girl artist. And she go come run the whole on head. I'm not too say girl artist, I'm not afraid to say that, but you see she, and the Don this. Don fi the Don. No, Hush grip, 'cause dem see the image. Fully grip, mi nah style my friend dem, no time. We lagga down. No, I anything, I rise up, I rise up. Y'all heard that shit? Management, say something. Damn, man. Sorry. Don, say something. Sorry. Hush. Sorry. Hush. Hush. Yeah, me It's so weird out. Taga ill. As Miller say, biggest, baddest female artist. Girl, get the cup, get the cup. We can't make that thing look lily. Which one is there? And boom up. You see a double cup in your cup. And you see them come. Up them alone and link up. Bad girl, I know I'm link up. Them know Ink Gang thing up, man. She's the bad one. Ink and the Davia. She's the bad one. Prrr. That's on prrr. Just single. You see what happened? I done got fucked up. Cha, cha. Oh, here one next song, yeah. Oh, Who beat up Davi? Dat mi a seh. Who does that? That's why mi haffi come save her. Unu a go see. Mi nah talk di rest. Actually, we go put down di ting dem. We go put down di ting dem. Yuh see mi? A curfew, so we have to curfew time. Put it down. We nuh want dem come look fi we and seh, "Weh da live yuh a shoot right now? It hot. It hot. We need fi go check it. It hot. Jesus Christ. It hot. It hot. It hot." Him lucky it never happen, so mi done seh, "Easy, low him, low him, a mi friend, memba. Memba, a mi friend. Mi cyaan do dat to mi bro." No. Yeah, unu soon know weh mi a talk bout, nuh worry. Pharaoh miss it, right? Xerxes, straight show. One Pharaoh done. Yuh know, go and go subscribe to di dog. Di gyal dem suicidal. Show dem dog is suicidal. Oh my God, we fight for, yuh know. Suicidal boss. Bumboclaat. Be fire, mi a seh, my God, yuh life hot. A yuh dis? A nuh yuh dis. Never live my life, can't walk in my shoes. Don't know how it feels to do what I do. You never hustle for cash, roll the way that I roll. Hype it up, my G. I used to hype. Pain, 'cause you just don't know. You never live my life, can't walk in my shoes. Don't know how it feels to do what I do. You never hustle for cash, roll the way that I roll. So you can't feel my pain, 'cause you just don't know. I gotta tell you where you going, man. Miller Don, one Kepa, yuh know. Yin Yang, bro. Peace and love, Christine. Make sure di world book it. Bring a brick edition. Bring a fucking brick. And on a Lily Badness with di ink right so. And mi a talk. Rim Lord, dem see di image. I'm more than 80 grand fi dis, yuh know. Look pon it, yuh see it a big. For real, I touch it, touch down. See it here. Look pon it. Boy, look deh. Look pon it. Don't cut it. Look pon di sleeve. How much dat bust down now? Bust down. Busting. Bust down. Busting. Fi da video shoot yah done. Flows got you hooked like crack. Power cut, worry not, I like the setting my wrist. Fling a bad gyal pon Dutch, right? Right now, right now, dog. Look at my shirt. See? This is Von Dutch. But my name is One Dutch. Go and look for that on Instagram. No. Right now, eh? It's a go on, sir. My artist, dem like I call the Justin Measure. And right stuff, yuh know, my name brand only. One brand. One brand. One brand. Yuh know what? Nobody take out your bread. Nobody take out your bread. Do you never hustle for cash? Yuh know, one brand. No, yeah. 18 grand, peace a done, Jesus Christ. Dem show di brick active, don't mek mi a hype bout it. Don't mek mi a hype bout di peace a done. Mi a 15, mi a preacher one, hot pon Instagram. Bust down, bust down, bust down. Bust down. Bust down. Unu cyaan get dis down a town neither, mi a tell unu. Solo. When unu cyaan find a story and come inbox mi and let mi know wah go on. That's on period. Okay. One Davi alone mi rep for. One Davi di dog sponsor. One Davi, one girl artist. Rest a unu a commoners. Alright, Honey Milani out deh, yeah, mi done too. Two a unu a mi baby. Rest a dem. We love Honey Milani. She could sit with us. Yeah, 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 yeah. Yeah. Milan, I'm a done man. That's all. I make sure Milan feel like A yuh dis now? Never live my life, can't walk in my shoes, don't know how. Hustle for cash, roll the way that I roll. Alright, I eat that food because we can't go no too much. Can't go no too much like that. Can't walk in my shoes, don't know. We outside. To do what I do, you never. Step into my door and that's the runner up contender. Give me half a day, and then you know what you was meant for. In case I come back, stand up, return the sender. Hey, guns out all night. If you're looking, we got the guns all out all night. If a AK, you know we got it. Hey, you know we, hey, guns out all night. David said the guns up, where the rum's up. Get the Hennessy and my rum cup. It's a big spliff a puff when my guns up. Give dem thumbs up, try off for the don, but that coulda run come. Mi have my gun come. Pussy try see the don, just run come. Shot a easy from far when my gun down. Man a real gun bag, dem a just badness, badness. Most people know that I'm a pro. Hey. This one of mi friend dem, you dead in a crowd. Hey. Monkey level dem low. Yeah. Right now. But seh I'm a pro. This one of mi friend dem, you dead in a crowd. How you feel like? I Simple thing fi mek you do, like a Yo, yo, yo. When it's Don McGregor is that killer nigga. This be a quarantine vibe for real, you know. We a quarantine, you fuck. Be a artist one place. Song never stop right now. Your style, you look like Whack MCs fall off, still on your feet next stage. I hope you had a plan B. Your plan A could have made it if there wasn't no me.